Bokajan Subdivision angkang along penang an ahavar adim along sangti abeha keklem kebat parpik ajok rong arat atum thedung thedung akesung ta chetongdun nanglo. Tovar capacity ke ton 10 seta lapu sangti karthang atruck atum ton 20, laso ajoksi tovar memedetlo. Jongpon sinang, lakha 22 Sarupathar constituency angkang keparlo number kethom Dilojan Hemai Rongpi arong along ta sangti abeha keklem kangtonpon pedet ajok rong arat atum kacheleng atovar hingno pithai anpinlo. Laso ajok rong arat atum penang an kesung chechak nangsi donanglo. Alanglitum osomar lo kepacharlidun kedam kevang ta akesung dolo. Lapen keso det ahut seta tovar gari kepon un-edet ajok penang an kesung chingtang nangbomlo. Lapen kaike apor rit jai kedam pen chenglok ajo anerlo kacheleng atovar kehingno pi-et ajok rat atum ningri jolo. Anparta haladak arong rong asar pen kaningjepon ateng ke aphrang keklem cheng ahut pen ta thandunbomlo. Athe lake rong atovar pinak apotsi klem nangne. Mo aphi rat atumsi akesung abangke chingtang nangkokpo. Bonta alanglitum rat alam arjujesi klembom tovar cheselam ponbompo pu amat klempon bor-idet. Lapen klembom ahut anke tovar abang selamledet ajok non abangke rat atum sungkrunglo puta pherangke athengno rong asar kehai Lunse Rongpi pen ningjepon. So, tovar ta hingno etep thak lalo. Tarik bang ke nini ta ning avedetlo he. Chengsi bang lason lo. SGB ho, pu yo, kini, pulo ho Pradip Rongpi. Lalo he nangklem cheng SGB, rong asar kali lo. Di, SGB pulote, kethem kal atum pen rong asar pen kethem kal mati. So nangklem cheng hotel pulo ho, lahai kadokave, gari kam motor ekdom dak vansi paso lo. Tovar ekdom klemlo. Nane alteplong ahan kadokave ta nangthoklo he. Te neli pudunlo halabangso ahut. Neli nue si karjapdun pudunlo. Bangso ahut he. Bangso karjapdun apor abangke. Te neli pudunlo. Korte atum. Koson ma bangso ali keklem ke. Mobile sana ru jangdut. Teplong ahan thokre. Monit atum rong angbong. Pen nanglitum ta kethelaji kadokave. Bangso sangti kephur aphan ke mo. So a kela teplong ahan kethokre abangke. Labangke hingno dakpo. Mo problem dokokpo, hingno dakpo labangke. Si pudunlo neli ta. Halaso pilo nangthak, halatum. Neli kaningje alam abangke, nangthak abangke. Mo netum chebonai ponbompo so ali ke. Kephur bai kaki kahingno batai ke netum bangso abangke, sangti along kevan si ekdom chethok ponbompo. Pusi alanglitum ningjepon, bangso group lo. Rong ko-an dolang ne hapu nat an? Hapu arong abangke hapu dolang. Netum arong si palo le he. Ta hapu para jong abangke, hala ke chingvai kung arong, arong ini lo hala abangke. Arong. Lapen laso sangti abeha keklemvek abang lake Bidya Engti, alangli ke Rongbe Rongthak amonit puta rong asar pen nangthandun. Lapen non amat bangso asai abang kanghap ponra tovar ta kacheselam ponji aphan rong asar sodak pen pherangke athengno ningjepon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.